All Assam Inter District Powerlifting Champion অনুষ্ঠানত ৱৰ্ল্ড কাপ বিজয়ী ষ্টেলিন ইংতিক সম্বৰ্ধনা জ্ঞাপন। বীৰুৱাৰ পুঙাজী হানছে গাঁৱত নৱনিৰ্মিত দলঙৰ শুভ উদ্বোধন। বিদ্যালয়ত নামভৰ্তি কৰিবলৈ গৈ কন্যাসহ মাতৃ নিৰুদ্দেশ। নমস্কাৰ, পুৱাৰ বাতৰিলৈ সকলোকে স্বাগতম জনাই ষ্টুডিঅ'ৰ মজিয়াত মই গংগুত্ৰী বৰা। শোণিতপুৰ জিলাত অনুষ্ঠিত হোৱা সপ্তম সংখ্যক All Assam Inter District Powerlifting Champions অনুষ্ঠানত সম্বৰ্ধনা জ্ঞাপন কৰে ৱৰ্ল্ড কাপ বিজয়ী ষ্টেলিন ইংতিক। আছাম power lifter association আৰু National Powerlifters Federation of ইণ্ডিয়াৰ উদ্যোগত শোণিতপুৰ জিলাৰ ৰঙাপাৰাত অনুষ্ঠিত হোৱা এই অনুষ্ঠানতেই দেওবাৰে সম্বৰ্ধনা জনায় বিশ্বকাপ জয়ী ষ্টেলিন ইংতিক। উল্লেখযোগ্য যে বিশ্বকাপ জয়ী অন্য তিনিগৰাকী খেলুৱৈকো সম্বৰ্ধনা জনায় এই অনুষ্ঠানতে। কাৰ্বি আংলঙৰ বৃহত্তৰ দেনগাঁও অঞ্চলৰ বীৰুৱাৰ পুঙাজী হানছে গাঁৱত নৱনিৰ্মিত দলং উদ্বোধন কৰে কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ কাৰ্যবাহী সদস্য লুনচিং তেৰণে। অঞ্চলটোৰ পুঙাজী হানছে গাঁও আৰু জংথুং গাঁও সংযোগী এই দলংটো আছিল PNRD আঁচনিৰ অধীনৰ। Mahamaya homosti aphan arni keme arni lo. Kedamtang chiklo jodi aphrang pen haladak si dolong kekim do, block ahin pen, laso dolong abang pini ketang kangpudam. Lapente non itum election nanglepo dokdok, sorkar kethom, central government, state government, council ahin pen penang an a-scheme itum aphan nangpilo, sitame netum BJP atum pulo je belek belek party, ki belek belek adhormo atum meta itum isivet do nai, laso a-aim ateng pensi pini Boro arong kan hadak meeting do damlo, hadak ta rat pen meeting dosi alanglitum ta aning arlo nangchethandunlo, lasi non ilitum ta halaso arong aphan keklem ponji sai amo amo kata dengponlo lapen pini non kevangji election ta nanglepo dokdoklo lapen MDC chairman ahin pen 31ta cluster chairman plus local committee president secretary ahin pen ilitum ladak non kevangji block ahin pen Howraghat block lapen Samelangso block, la duita block pen ilitum kopi sai si kedengpon nangji ma cluster atum pen pini chingvai chingsai ponlo. নিজ কন্যাক বিদ্যালয়ত নামভৰ্তি কৰিবলৈ গৈ কন্যাসহ মাতৃ নিৰুদ্দেশ হোৱা ঘটনাই এক চাঞ্চল্যৰ সৃষ্টি কৰিছে বৃহত্তৰ দেনগাঁও অঞ্চলত। দেনগাঁৱৰ টংলক টিমুং গাঁৱৰ নিবাসী ৰমন ৰংহাঙৰ পত্নী আৰু কন্যা শেৱালী তকবিপি আৰু ক্লাৰ্জী ৰংহাংপি যোৱা কিছুদিন ধৰি সন্ধানহীন হয়। অৱশেষত এক বিশেষ সূত্ৰে পম খেদি পৰপুৰুষৰ লগত পলাই যোৱাৰ উমান পোৱা বুলি ৰমন ৰংহাঙে আমাৰ এই প্ৰতিবেদনৰ আগত জানিবলৈ দিয়ে। Mane hem pen ke admission, oso aphan admission enpi dam pusi kedam anke admission ennam pen ke vangvedetlo. Anke ne kam klemnam chevangdet anke chiridun o lang longledetlo. Te nalo kiridun ke? Na. Dengaon Dokmoka Parokhowa anta ne chiridunlo. Pen ha Howraghat, Baligaon anta ne chiridun lang. Kapan ta ave. Ante kedamji ke pu nasi dam pusi nang ne par nangthanlo. Kedam abangke ajat ata nangthan kangke le admission enpi dam lang pan ve. Te non nangliphan nang informer ke malo mane Hamren si dopo pu thake. Na information nangpi abangke nitipi Subita si todap si nang khobor thu. Te nangli Hamren si pinan do-etlo pusi nangthan. Lasi majok le theklong sitame nangpachini tha. আজিৰ বাতৰি ইমানেই। ষ্টুডিঅ'ৰ মজিয়াৰ পৰা মই বিদায় লৈছো। চাই থাকিব 365 News India।